George, nakasaganan ti LGU Bangued para iti panangrambak ti Dapil Festival amang rugi inton bigat. Makumikom nga agprak-practice dagiti agduduma a grupo a makisalipiti street dance competition a maangay inton bigat. Saan da nga ikan-kano tinainit a panawen, makabisado laeng dagiti steps. May isa kadagiti highlights ti panangrambak ti Dapil Festival ti maangay nga street dancing. Dito'y ngamin a maipakita ti kultura dagiti taga Bangued a panagdapil kas agserserbi a pagsapulan dagiti umili. Base din tinaramid ko choreography, nagaramid akti, inaramid ko nga modernize, inrugik iti di puon iti unas and then ada umay nga nakakuribot, iso ti kasama yung represent pa nag-apit ti unas kaya nadamot ti jars, karambang dadapkel nga mga represent ti kaya nagigi labba nga mga represent ti produkto nga maaramid base iti unas kas kuma iti tagapulot ken base nga suka. Babaen pay dagiti props ken costume dagiti participant. May pakita dagiti mararamat iti panagdapil. Kas iti dadapilan, burnay, labbak ken kuribot. Ken dagiti produkto a maramid manipud unas kas iti kubado, suka ken basi. Salipan ti 10 ket 6 a grupo ti street dance contest. Dagitoy dagiti grupo ti elementary schools ken barangay nga aglalaban iti umuna a kategorya. High school ken college met ti may kadua a kategorya. Kada grupo at dati mangitakder at Dapil Queen. Dapil Festival, dito'y Bangued Town Plaza, dito'y stage, babayin ka ni Mayor Dominic Valera. I-declare na ti formal opening ti Dapil Festival 2014. Kalpasan na dayay, at the cutting of the ribbons para dato'y trade fair. Excited iti competition dagiti participant. Madandanagan ma'am at the same time maragragsakan na kasi siya ti Dapil Queen Festival. Opisyal amayam amumanen ti Dapil Festival kas na ideklara a kaunaan a festival iti Bangued.